Yemhlekazi, ubuthe uyakwazi ukokha. Yini undimoshela imaterial yami? Hayi yehla mhlekazi wami. Uxolisa ntoni manje ndifonelwe ngapi? Hayi yehla mhlekazi wami. Bana nje ndiyimesilane yaziwayo apha ebulalini bana nje. Wokhe ukaphi wena? Wokhe ukaphi? Zeziphi izinto okha wazokha? Kudala ndisokha. Wosokha nobani phi? Usokha ntoni? Kudala ndisokha amathango. Amathango ukhiwa nzima. Madoda undixela ngamathango. Ye wena andithethi ngamathango apha. Hayi nxaka abantu bangxame ngokugxeka abantu banomona njani le yenza istraight babona le nto ikona yendlu ndingayenzi ngokufana nezinye ingcini. Kaloku mna ndazi uba ikona yendlu xa wenza ikona yendlu ucimelisa imehlo libe uyijonge uba istraight na. Akwenziwa huku apha nokuhluka kwenziwa huku yehagu le. Woyibona phi le nto yenzayo? Uzayithenga le material. Istraight nje mhlekazi na straight madoda. Istraight xa inje le ndlu. Before ndiqhoka lumehlo temputyu manje uliциmelisa. Hayi mhlekazi ungxame ngonjaja mhlekazi ungxame ngonjaja. Yabo uma ndacimela ndathi ndacimelisa elimehlo lingapha. Awundazi kahle. Ndangxama wasesikolweni. Yabona wena ne technical. Awume come andivanga. Uthi kwathwani? Awuphindi uthi kwathwani? Kodwa ne technical eye. Soka kwakunconywa ntoni apha? Yimesilane yaphi manje le? Yo sityhifile sodwa. Iyo, hayi ke ngoku. Yebo, ntoni ngo? Ndilibele umntana eteksini. Ayinobuphanda nithe wena. Yazi ngosendimangeni? Usizunjani? Zisathi dadobawo kahle.